Good evening, viewers khan. Once again, welcome back to my channel. Aji la first khobor apni khan ena janai dibo. Cough syrup dates CDSCO inspect kuri ase, manufacturing unit kiman ase tate inspect kuri ase. Etu cough syrup la date tu kiba happen kurise koile etu tu Madhya Pradesh aro Rajasthan te bacha khan bishi muri ase ena koi ase etu khela piche te. Etu howa pra Central Drug Regulator, CDSCO, tahan pra initiate kuri ase etu risk inspection drug manufacturing six states te. Tahan sample collection kuri ase, 19 sample collection kuri kena cough syrup khan laga aro antibiotics aro antipyretics khan laga sai ase koina etu apni khan te janai di ase. Aro taikhan para etu manufacturing units te chambing kura time te Himachal Pradesh, Uttarakhand, Gujarat, Tamil Nadu aro Madhya Pradesh aro Maharashtra. Taikhan sob para 19 samples alag alag drugs la manufacture kura la etu loise koina etu khobor jani paise. Aro taikhan para etu bi koise ki taikhan la main aim tu hoile tu etu identify kuribole drug laga quality aro failures ki nimite na hoi kena etu la incident na happen kurise. Etia incident happen kura tu hoile tu Madhya Pradesh aro Rajasthan te happen kura la ase. Cough syrup khelai kena bacha khan bishi murise koina etu tahan para khobor huni paise. Etu para etu laga tahan para etu CDSCO khan para etu laga manufacturing units te sob te samples collect kurina ki ki mistake ase etu incident find out kuribole karne ena chambing kurise koina etu janai di ase. Next khobor hoile tu 13 manu landslide pra North Bengal Hills te enaka murise koina khobor janai di ase. Etu ketia hoi happen kurise koile tu etu tu October 5 la etu happen kura la kisa ase. Tate 13 manu landslide te murise koina etu ami khan te janai di ase. Etu la hadsa tu hoile tu duita jaga te hoise. Kun jaga hoise koile tu no jon manu out of 13, no jon manu tu hoile tu iron bridge bhanga pra Mirik te hua la ase koi ase. Darjeeling district thaka la Mirik te. Aro char jon manu tu hoile tu Soka area, etu separate landslide pra hua ase koi ase. All total 13 manu murise landslide pra. Aro etu ekla nohoi kena rasta khan bi sob damage hoise koi ase landslide pra. Aro communication jaga jaga te bira wala rasta bi biya hoise koi ase, sob bhangi jaise koi ase. Aro main tu administration khan para kowa hisab te tahan la communication Sikkim aro Kalimpong rasta khan te jabo la bi biya hoise koi ase. Kile koile water level pani bishi dangor uthi ja pra, etu pani tu hoile tu Teesta River etu bishi dangor hoi ja pra enaka etia aro bi danger ase koi ase. Etu highway tu N10 highway etu wash hoi jabole aro bi ekdam danger ekta ase koina tahan etu khobor te dia la ami khan te janai di ase. Next tu hoile tu ekdam close khobor ekta ase. Tate Head Constable SSC la olai kena ase. Ministry of Delhi Police Examination 2025. Date for submission of online application form tu hoile tu 29 September 2025 to 20 October 25 ase. Aro last date of receive of online application tu hoile tu 20 October 2025 ase. Aro online payment nimite bi 21 October 25 dina ase. Aro correction of windows bi open kuri dina ase 27 October 2025 to 29 October 2025 enaka time dibo koi ase. Aro computer based exam hobo December nohole January te hobo koina etu apni khan te janai di ase. Next hoile tu taila pay matrix tu hoile tu pay level 4 hobo, 25,500 to 81,100, Group C la post ase etu. Aro vacancies tu enaka dina ase. Head Constable male open tu hoile tu category open te 151. Aro M1 ST khan nimite ase six. All total milai na 295 ase. Aro ex serviceman khan la bi di kena ase. Aro Head Constable Ministerial female la bi dina ase. Open etu UR la bi di kena ase. 82, EWS 17, OBC 38, SC 24, aro ST tu seven ase. Total 168. To apni khan sob etu exam tu try kuri kena etu janai di ase. Exam tu hoile tu computer base hobo. Tate taikhan para yate marks bi di kena ase. Total marks tu 100 hobo. General awareness te 20 marks, 20 question, 20 marks hobo minimum. Aro cognitive aptitude te 20 question, 20 marks. Aro general intelligence te 25 marks. Aro English te 25 marks. Aro MS Excel, MS Word, computer examination la bi 10 mark ase. All total te 100 marks ase. Aro Negative marking bi ase tate, 0.25 marks ase. Kun kun etu ke interest ase, last date nohoa age te apni khan apply kurile koina etu bi apni khan khobor te janai dia ase. Ajikali video iman tak ase. Channel subscribe kuribi, update kuri thakibo news Naga.